Sara North Eastern. Program chengwi rinai ang koinai jotono, especially players. Come on, let's big hand. Yes. Timing sanai, jotono timing. Bono khulumung yapharo. Joto pass. Hapang le khaswra. Sobaika. Khapang. Naide nai. Phaidi, phaidi. Ani le samung orono paikha. Joto nai tongnai lukurokno, okra chakrarokno tei waisa khulum baikha. Jotono hambai. Belai belai khe hambai. Muitu khlaijaknani kok Don Chandra Debbarma, je school matho chwng tini bini mungwi final football thwngjagwi tongo. O school no tisa tini swnam tini bo sak baithangno tongmani hwnwi chwng khwnao. Obono swnamwi tisa tini o, mane jara founder, aboni bisingo a somoyo je khoroksa jotoni totoi eba kusu member tongnai, bo tini bo kwthang tongkho. Tini bo Don Chandra Debbarma o Memorial Football Tournament o bo oro okra tei ojama hai kaiwi bini mokol bai nainani bagwi phaijak. Ang sanani naio, kami amchaio tabuk je bibinno khela ba thwngmarok je twrwk twrwk khai je chwng tabuk tei waisa tubui phaima bai chini amchaio drugs chamani abo twrwk twrwk khai kisa komiwi tongo. Omtwi tournament teibo khlainani nango. Ang Ramchandra Ghat MLA chongjak phaimani yagulo puila bisio no 10 lokhoni kwbangma thwngmung manwi rok oro bakjak kha. Hoito bwskangni salo chwng bangnani chini uansukmung tongo. Omotwi tournament khaikha khe chwng khoroksa tei khoroksa bai chini halok bo kwrak wngo. Nainani phailai khe malai laio, sini laio, kok salaio. Hwnkhe mo motwi kongthun. Motwi tournament khainani thangtini o jodi ani kunu chubachu nang thangkha khe ang chubachu rinani sob somoi no tiyar tongo. Je tournament ni bagwi tabuk jora ang thani thangnai rokno ang kebono bo yak khali phirogwi rohorya kho. Ang chesta khainai je bwskangni je kunu tournament o jodi kebo chubachu nang khai ang malainani bagwi. Tei kaisa kok wngkha chini oro o Hatkata ba Somotol Poddobil elaka o kickboxing ni chini medal manjak rok bo tongo. Bwskangni salo borok phatar o Assam o borok thwngwi nai. Borok bo o sikang ang bai thangwi malaikha Chandrakanta Debbarma, bini twima dulma baino phatar hasteo thangwi bo kwbangma medal tubui phaikha. Ang borokno bo ani je mansak chubaui tongo ebong Assamo thanani bagwi bo borokno ang chubanani kok rijak. Omtwi kheno chini Ramchandra Ghat no chwng mwchangri ma toninai khela, culture, omtwi khaiwi no chwng chini Ramchandra Ghat ni lukurokno tongthok riwi ma toninai bwkha. Jokhon chwng bibinno babe khaiwi beli tongphuru, a jorao tongthokma omtwi ahai khela rok rwui chwng ma tongthok rinai. Bwskango chini tring bisi kwtal phai tongo, aboni bagwi chwng committee rok meeting achuk kha. Belai kheno semani ahai taklaibo chini oro tongthok nini kha khlaio. Phatar hasteni rwchap kwrwng Jetsin Duna Lama class 9 o pori tongo, bo phainai. Bo bai chini agreement wngkha, bo phainai. Tei Assamni Nakib tei Priyanka Borali, bo bo phainai, boni dance group phainai. Tei chini Garo Hills ni dance group rok bo phainani. Omtwi hai khe chini college tei kwbangma chini hasteni rwchap kwrwng rok bo chiyaro phainani kok tongo. Kha khlaio taklai tring bisi bo chini oro semana haino chaglaiya khaiwi oro naithothok khalai discipline ni video chwng khaimanai. Ang tei bisi kok lokliya. Tinini chini football taboswk jora je kwchang kwchang khaiwi chwng je nukmani, omo mwtwi kheno paithun, payaswk jora ang nije bo tongnai, tamo hinkhe kai chwng rajnoitik borok jora maya omtwi khelarok tongkonani. Mo tini oro ano oro nukmani bagwi ang jara committee, Don Chandra Debbarma Memorial Football jara committee jara chongwi omo khailainai, ang borokno belai khe hambai rio, tamni hinkhe kai ano omtwi kaisa kotorma tournament o borok narwai chongwi tubui phaimani bagwi, tai ano football nainani sujug rimani bagwi. Mwswk no wngsithung, tai waisa jotono no ani kha kaham tei khuluma yapharwi. Dena kaniya, kaniya, yang phadi. Kebo gana phadi. Belai kheno hambai chini elaka basirokno, chini ba thwijanai Don Chandra Debbarmani mukumu no rwgwi chwng kaisa tournament rimani thanai 25 tarik October ni simi tini 22 tarik November wngkha. Hinkhe oro belai kwchang thothok ba hohom tothok khai pailai makha. Amoni bagwi ang o elaka ni borok rokno, Hatkata area ni borok rokno, tei chini local committee, bishes khai chini president, convener tongo oro, borokno belai belai khe hambai yapharo. Borokni saktharma baino chini mo tournament kaham kwrwng khe pailai makha. Hinkhe tini final ni salo belai belai kheno chini o elaka o amtwi khe dorsok football o kusungya kho. Hinkhe elaka basirokno amtwi khe chwng mane message rima bagwi dorsok bagwi chwng belai belai kheno kha kaham yapharo. Hinkhe chwng bosor brum brum no chwng amtwi tournament khailai tongo. Tei khailai tongo mane chwng, ang to CCS ni bo president, hinkhe president chwng thanai baijalo Nirmal City Football Tournament bo khaikha. Hinkhe chwng amoni koyek bosor swkang ni simi amtwi khailai phaio. Hinkhe chini ba Don Chandra no Memorial Football Tournament khe mo bosor ni simi chengkha. Chwng next year o mo continue da khaima namo uansuklainai. Hinkhe kaham kwrwng khai paima bagwi chwng joto chini o elaka basi tei o local chini bukung bara tongo, bukung borok tongo, borok tongo tei mungli sarak tongo Gongnagar ni. Jotono no kha kaham yapharwi, hamjakma yapharwi, chini CCS ni pokho wngwi, chini nukhung ni wngwi jotono kha kaham tei hambai yapharwi, tini ni chini o final khela orono mwthak rijakha. Hinkhe tei chwng kwcharmung tongnai, tei hai khe jotono chwng hohom wngkha, mane teibo tournament khaimanani hinwi chwngno chubachu rithung, tei belai belai kheno hambai joto elaka basino.